maha nō Pōrīnetia tātou fārerei nei i teie ruʻi. ʻIa ora na maitaʻi tātou fārereiraʻa i roto i te veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai te tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. ʻUa iritihia te haʻavāraʻa nō nā taʻata e vaʻu tei hāpono e 9 kiro rāʻau taʻero ice i te fenua nei, ʻohipa i tupu i te ʻāvaʻe ʻātete 2021 ra, i teie mahana ʻua faʻatae te ʻauvaha ture i tāna mau aniraʻa nō te faʻautuʻa i teie mau taʻata. Haere atoʻa tātou i te fenua Farāni, i roto i te rururaʻa UNOC 3 i te tuhaʻa nō Nice, ʻua haʻafaufaʻahia te pārururaʻa i te moana nā roto i te raveraʻa a te mau piahi nō te fenua nei, te tahi mau fare haʻapiʻiraʻa nō te fenua nei rātou tei rave i te faʻanahoraʻa, ʻohipa ʻo tei vauvauhia atu ra i reira e te mau piahi nō te pae e nānama. I te pae o te tūʻaro, tau mahana noa e toe nei hau te faʻarevaraʻa o te tataʻuraʻa Xterra i teie hopeʻa hepetoma nei, e hiʻo mai tātou i te tāmāraʻa o te mau ʻēʻa mai roto mai i te mau tāʻatiraʻa e te mau faʻehau tonohia atu i te fenua nō Moʻorea. Mai te 1 tae atu i te 7 matahiti i te fare tāpeʻaraʻa te utuʻa i anihia e te ʻauvaha ture nō nā taʻata e vaʻu tei haʻavāhia i teie pae poʻipoʻi nei, parihia rātou i te hāponoraʻa e 9 kiro rāʻau taʻero ice i te fenua nei, roto i te haʻavāraʻa ʻua ʻitehia tō rātou ʻaravihi i te tāpuniraʻa e te hāponoraʻa mai i teie rāʻau taʻero i te fenua nei. Haʻapāpūraʻa hau atu a Sam Teinaore. Mea ʻaravihi te mau rāveʻa nō te hunaraʻa te rāʻau taʻero, ʻaravihi atoʻa te rāveʻa nō te tonoraʻa i te fenua nei, ʻua tāpeʻa te mau mūtoʻi ʻōtiʻa i te hōʻē taʻata e tuʻu faʻaʻitehia e 2 kiro rāʻau taʻero i niʻa iāna. Rāveʻa teie nō nā tiʻa e piti i hāpono 7 kiro rāʻau taʻero nō te haere i rāpae i te vāhi hiʻopoʻaraʻa te mau mūtoʻi ʻōtiʻa. Auaʻe te itoito o te mau mūtoʻi i haruhia e te taʻatoʻaraʻa o te feiā i feruri e i faʻanaho i teie ʻohipa tāpihoʻoraʻa rāʻau taʻero ice. ʻUa faʻaʻite vetahi o rātou, e ʻua haʻamataʻuhia rātou e rave ʻinohia tō rātou mau ʻutuāfare mai te peu, eʻita rātou e haʻavare ʻaore rā, e taui tā rātou mau parau i mua i te mau haʻavā. Nau ʻohipa teie i faʻaʻite nei, e te ʻino noa te mau ʻohipa tāpihoʻoraʻa rāʻau taʻero i te fenua nei, noa atu te reira, te tāmau noa te mau pāruru i te parauraʻa, e eʻita e tanu te mau faʻautuʻaraʻa. Quand vous enfermez. ʻIa tāpeʻahia te feiā tāpihoʻoraʻa rāʻau taʻero i te hōʻē vāhi, e tiʻa rātou e ʻaitaui i niʻa i te mau ʻohipa tiʻa ʻore, ʻaore rā, e faʻateimahahia te mau utuʻa moni, eʻita e rāveʻa nō teie mau taʻata, e rave faʻahou ia teie ʻohipa tāpihoʻoraʻa rāʻau taʻero nō te ʻaufau i te mau utuʻa moni. Justement, à la récidive, tout simplement. Tae atu i te 7 matahiti fare ʻauri i anihia e te ʻauvaha ture, ʻua ani atoʻa e ʻaufau nā tiʻa e maha i hāpono i te rāʻau taʻero 900 mirioni farāne, mai te peu e ʻāpeʻe te haʻavā i teie mau aniraʻa, e tiʻa hōʻē o nā tiʻa e vaʻu e mau i te fare ʻauri nō te hōʻē roaraʻa e 9 matahiti, taime nō te feruri maitaʻi nāhea e ora mā te faʻaturaraʻa i te ture ʻaore rā, ʻia feruri maitaʻi nāhea e hāpono i te rāʻau taʻero, ʻia ʻore e ʻitehia e te mau mūtoʻi ʻōtiʻa. Terā, e upoʻoiraʻa i au te parau ʻāpī topa mai teie hora nei, ʻua topa mai te utuʻa mai roto mai i te haʻavāraʻa, te parau ia nō te faʻautuʻaraʻa i teie mau taureʻareʻa, ʻua faʻataʻahia mai te 1 tae atu i te 8 matahiti i te fare tāpeʻaraʻa, te utuʻa ia i topa i niʻa i teie mau taureʻareʻa, e 8 ra matahiti nō te upoʻo faʻatere. I te tiripuna faʻautuʻaraʻa nō Papeʻete noa tātou, ʻua faʻaoti te haʻavā e faʻatiʻa mai te tāvana nō Māhina, Damas Teuira, e nā tiʻa 10 atoʻa rā o tāna ʻāpoʻoraʻa ʻoire tahito, nā reira atoʻa te peretiteni e te mono peretiteni o te tāʻatiraʻa Rātea, e faʻahaʻamanaʻoraʻa e hororaʻa teie ʻo tei tuʻuhia e Patrice Jammet, teie mahana 11 rātou, ʻaita i faʻautuʻahia i te moni utuʻa, Mataihoraʻa e Olor Philibert. 5 matahiti te maoro teie ʻohipa i mua i te ture, haʻavāhia i te 28 nō mē, piti hepetoma i muri mai i te tiripuna nei, ʻāfa hora noa te tāvana e hōʻē pae o te mau tiʻa, e ʻia mai mā te mata ʻoaʻoa i te ʻotoʻoto atoʻa rā, inaha rātou pāʻatoʻa tei faʻatiʻamāhia. ʻAita te mau haʻavā i te tahi hapa tā mātou i rave nei, ʻua rave mātou mea nā roto i te feruriraʻa nō te paepae o te parau nō Māhina. E ʻere nō mātou anaʻe, nō te taʻatoʻaraʻa o te nūnaʻa e faʻaroʻo mai ia tāua nō Māhina hoʻi rā tāʻu aroha maitaʻi. Aroha maitaʻi ia rātou, ʻua ʻite pauroa tātou te ʻohipa i tupu. Te mau parau peʻapeʻa atoʻa i te haere mai roto i tō tariʻa, parau peʻapeʻa nei tō hoa here, parau peʻapeʻa i tōʻu nei nā tamariʻi, e ʻere mea ʻōhie. ʻUa amo atoʻa mai rātou i tā rātou. Te taʻatoʻaraʻa o rātou, ʻa tahi nei ʻa tae i mua i te ture. ʻAita te utuʻa moni anihia e te ʻauvaha ture, mai te 1 mirioni haere roa, e te 100,000 farāne pātiti fai tāpeʻahia. Hōroʻahia rātou nō te faʻaʻohiparaʻa i te faufaʻa moni, 4 mirioni 300 tiʻahapa, nō te hōʻē pā o te tīteti manureva, e te utaraʻa i Aotearoa. 10 mahana hōroʻahia i te ʻauaha ture, nō te hororaʻa i teie faʻaotiraʻa. E tāpiri noa atu i te tiripuna faʻautuʻaraʻa, te tiripuna a te hau, ʻua faʻaʻorehia te ʻōpuaraʻa a te peretiteni o te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, Anthony Géros, e horo i te hau farāni i mua i te ture, e faʻahaʻamanaʻoraʻa i te 12 nō Tītema 2024 ra, ʻua haʻamana te ʻāpoʻoraʻa rahi i te hōʻē ʻōpuaraʻa ture e hōroʻa nei i te mana o tōna peretiteni iā Géros tāne, e tuʻu i te tahi hororaʻa i mua i te tōmitera teitei nō te ani ʻia faʻatura te hau farāni i te ʻōpuaraʻa e faʻatiʻa mai te nūnaʻa nō Pōrīnetia. Mai te 16 nō ʻEperēra i maʻiri, ʻua faʻataime te tiripuna a te hau i teie aniraʻa nō te faʻanaho i te manaʻo o te tiripuna teitei a te hau. I teie mahana nei, ʻua pātoʻihia teie aniraʻa inaha hoʻi i te hiʻoraʻa a te mau haʻavā, ʻaita tō te fare ʻāpoʻoraʻa rahi e mana mō te rave i taua faʻaotiraʻa. Reva roa tātou i te fenua Farāni, i te ʻoire nō Nice, ʻua tāmau noa, tē tāmau noa ra te rururaʻa UNOC 3 i niʻa i te pārururaʻa i te moana. Nō teie pō, hiʻo mai tātou te haʻafaufaʻaraʻa o te pārururaʻa i te moana, i au te raveraʻa a te mau piahi nō te fenua nei, ʻōpuaraʻa vauvauhia atu e te fare haʻapiʻiraʻa nō Vaitaʻahu i Tahuata i te fenua ʻEnana. Teie mai rā te mau haʻapāpūraʻa hau atu a Herehau Teariki, i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai i Paris e Emma Arnaud. Au centre du diapo, nous pouvons voir un professeur de maths avec ses élèves en train de... ʻIa tātuhaʻahia hōʻē ārea miti, e ʻia hōroʻahia teie tuhaʻa i roto i te rima o te mau piahi, e nā rātou e ʻatuʻatu tere ra, te rāveʻa ʻāpī ïa teie nō roto mai i te mau fare haʻapiʻiraʻa. Te fā, te pārururaʻa i te moana, e ʻōpuaraʻa ʻōmuahia e te fare haʻapiʻiraʻa Vaitaʻahu nō te fenua ʻEnana, nā te hōʻē fare haʻapiʻiraʻa nō Porapora i faʻahiti te reira i te tuhaʻa UNOC 3 i te ʻoire nō Nice. Bah, c'est vraiment incroyable, c'est vraiment un privilège. E teʻoteʻo rahi nō mātou ʻia faʻahiti te parau o teie ʻōpuaraʻa. Tāpaʻo faʻaʻite atoʻa tē faʻatura nei mātou te āru tei māreva. Tē tuatāpapa nei mātou teie ʻōpuaraʻa, e mea faʻahiahia roa. Et bah, les adultes, donc c'est génial. Je pense que tout le monde est très fier. E faʻataʻahia te tahi mau hora haʻapiʻiraʻa i roto i te miti, taime nō te mau piahi ʻia māramarama maitaʻi aʻe, nāhea ʻia pāruru i te moana. En Polynésie, il existe 30... I Pōrīnetia farāni nei, tē vai ra 34 ʻōtiʻa moana pāruruhia ʻo tei tiʻaʻauhia nei e te mau piahi. Mau piahi nō roto mai e 20 fare haʻapiʻiraʻa tuatahi, 11 fare haʻapiʻiraʻa tuarua, e toru pū tihepuiraʻa i te feiā huma mero. Tē ʻōpua atoʻa nei te pū CESEC, e patu roa i te hōʻē fare haʻapiʻiraʻa nō te miti. Les AME, on espère et on l'a constaté. Nā roto i teie faʻanahoraʻa, ʻua ʻite mātou, tē vai ra te tahi mau piahi ʻo tei hinaʻaro e haʻa i roto i te parau o te moana. Terā rā, tītauhia rātou ʻia reva roa i te fenua Farāni, nō te faʻananea roa atu ā i tō rātou mau ʻite. Nō reira, tē hinaʻaro nei mātou ʻia faʻatupuhia te reira i te fenua nei, terā tā mātou fā mātāmua. Sur le territoire. I teie mahana, ʻua riro ʻo Pōrīnetia farāni ei hiʻoraʻa. Nō te mau matahiti i muri mai, 18,000 ʻōtiʻa moana pāruruhia e riro i te haʻamauhia i te fenua Farāni. Terā e faʻaea noa tātou i te ʻoire nō Nice, inaha hoʻi i muri aʻe te faʻaararaʻa a te peretiteni Moetai Brotherson e tāʻotiʻa i te tuhaʻa tautairaʻa i niʻa i te fāito 15 maire, ʻua faʻaʻite mai te mau hakaʻiki i tō rātou manaʻo hepohepo i mua i teie faʻaotiraʻa, ʻua ani nā hoʻi rātou ʻia tāʻotiʻahia i niʻa i te fāito e 30 maire. I teie mahana nei, tē faʻahiti nei rātou, ʻahani teie ʻohipa i te faʻatitiʻaifaroraʻahia i te fenua nei, hau ʻa reva atu ai i te tuhaʻa nō Nice. Tē maere nei rātou, pāpū, ʻaita atu ra e fā ʻia tauiuihia te reira. Teie te manaʻo o te hakaʻiki Joseph Kaiha nō Ua Pou, uiuihia i Paris e Emma Arnaud. Tē nehenehe tātou mau paʻi, roto i te mea i faʻaotihia e tō tātou peretiteni, haere mai e taiʻa piri roa i tō mātou pae taʻamotu. E aha paʻi e haere mai ai e taiʻa piri i tō mātou pae taʻamotu? ʻA haere paʻi ʻia taiʻa nā rāpae, te ātearaʻa o tō tātou ʻōtiʻa moana. ʻA haere paʻi ʻia nā rāpae, te mea ïa tā mātou e peʻapeʻa ra. ʻAita rā teie manaʻo e haʻaparuparu, nō te mea e hinaʻaro nei teie manaʻo, e piʻi atoʻa nei tō tātou peretiteni e te faʻatere hau, te au nei te parau nō te faufaʻa moana, ʻia fārerei faʻahou ā mātou, ʻia hoʻi atu i te fenua, e te mau ʻona pahi taiʻa, ʻia fārerei nō te tuatāpapa, ʻia maitaʻi tā tātou ʻohipa, nō te mea tō mātou manaʻo ʻia pāruruhia te ʻōtiʻa moana o te fenua ʻEnana, roto i terā ātearaʻa 30 maire. Tā tātou ʻāpī nō te mau motu, eʻita e ʻore i te pae raro mataʻi ʻoutou noa atu tei te fare ʻoutou, ʻaore rā i roto ānei tō ʻoutou pereʻoʻo i te mau taime atoʻa tē faʻaroʻo nei paha ʻoutou ia Rātio Bora Bora, 22 matahiti te faʻanaʻanatae-noa-raʻa i te oraraʻa o te mau motu raro mataʻi mā, nā roto i te mau parau ʻāpī, te huru o te reva nei, ʻaore ia te mau pehe huru rau, teie mai, teie mahana nei, te parau, te tāmau noa ra teie ʻāfata haʻaparareraʻa parau, ei mauhaʻa faufaʻa roa teie nā tō raro mataʻi, mai tā Jessica Doucet haʻapāpū mai ia tātou ʻa hiʻo mai. Matahiti 2300, ʻua noaʻa te parau faʻatiʻa, ʻua haʻapuroro ʻo Radio Bora Bora i tāna faʻanahoraʻa mātāmua roa i niʻa i te tāpaʻo 95.88.8. Faʻanahoraʻa tei faʻatupuhia maoti te hinaʻaro o te ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō Porapora. I te mau mahana atoʻa rahi te mau faʻanahoraʻa i tārenahia, te hiroʻa, te porotita, te haʻapiʻiraʻa, faʻanahoraʻa nō te haʻafātata i te huiraʻatira. E, i au i te faʻaararaʻa, te piha faʻatereraʻa nō te... Nā te ʻohipa i niʻa i te tahua o teie tuhaʻa ʻohipa. Tūraʻi teie pupu rave ʻohipa i ʻō nei nō te faʻafātata iāna i tōna nūnaʻa nā mua roa, nō te mea tē haʻapūai nei mātou i te mau ʻohipa atoʻa e tupu ra i niʻa i tō mātou fenua, rau noa atu te oraraʻa haʻapiʻiraʻa, te oraraʻa faʻaroʻo, te oraraʻa tāʻatiraʻa, mea faufaʻa i roto i te parau o teie rātio. Vaʻu rave ʻohipa e vai nei i teie pū, pāpaʻi veʻa, rauti, haʻapaʻo pitopito, ʻua maʻiri vetahi i teie mahana, e faʻatata te rahiraʻa o te pupu tei faʻaʻāpīhia i te roaraʻa o te mau matahiti. E haʻapuroro te rātio 24 hora i niʻa i te 24, hōʻē rauti haʻapaʻo mai te hora 6 tae atu i te hora 7 i te pō, ʻo Tiare Maʻohi tei ʻō ʻāpī mai. ʻOaʻoaraʻa nō te mea e rāveʻa ʻōhie teie haʻafātata i te tahi nūnaʻa tōʻu, tāʻu i ʻore i mātau i te haʻamata-roa-raʻa, e i teie mahana, ʻia faʻaroʻo vau i tō rātou reo, ʻia faʻaroʻo rātou i tōʻu reo, e mai te mea ra, ʻaita e ārea faʻahou, fātata piri roa. Morning Move, Taraveri i terā ra tau, te tiʻarama Génération Entrepreneur i teie mau mahana. Mai te ʻōmuaraʻa ʻua ferurihia te mau faʻanahoraʻa i au i te tiaʻiraʻa a te huiraʻatira. Haʻamaitaʻi, te reira te hinaʻarohia ra e ʻapo mai, nō roto mai te nūnaʻa, ʻia riro te reira mau manaʻo e haʻapūai faʻahou ā i teie pupu ʻohipa, nō te patu ʻāmui te tahi tāpura rautiraʻa ʻāpī i te mau matahiti atoʻa. Nā te tāvana ʻoire ʻo Gaston Tong Sang i haʻamau i teie pū, e tē vai ara noa ra ʻōna i te tere maitaʻiraʻa o tōna arataʻiraʻa. Nō te mea, ʻaita ʻo hinaʻaro e faʻariro i te rātio, e rātio poritita ra. Nō te mea, ʻaita hōʻē noa e mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire i roto i te tōmite faʻatere. Hōroʻahia te reira faʻatereraʻa i roto i te reira mau huiraʻatira. E nehenehe nā mātou e faʻatere i te rātio, tā mātou noa, faʻataʻa ra i te moni nō tā tātou rātio. E, tē ʻite nei ʻoe i te faufaʻa i teie mahana, nō te mea ʻua riro tō te rātio e tāpaparaʻa nā te taʻata atoʻa. ʻUa riro ʻo Radio Bora Bora ei reo nō tō Raromataʻi mā 22 matahiti i teie nei, e nō te rahiraʻa o te mau matahiti e haere mai nei. Terā, e aha atoʻa e haʻamoʻe ia tātou ā 25 matahiti tō Tino TV haʻapurororaʻa i tā tātou mau parau ʻāpī. Mai te pae Raromataʻi, hoʻi mai na tātou i Niʻa Mataʻi nei, i Moʻorea iho ā rā, ʻa hōʻē ʻāvaʻe te tāmāraʻahia te mau ʻēʻa faʻaʻohipahia nō te tataʻuraʻa Xterra, faʻanahoraʻa ʻōmuahia e te tāʻatiraʻa GIP nō Punaʻauia, tae noa atu te tāʻatiraʻa Te Uʻi Rau, e ʻua tītau-atoʻa-hia te tauturu a te mau faʻehau nō te pū RSMA, mau taureʻareʻa roto i te haʻapiʻiraʻa i te hōʻē tōroʻa, ʻo tā Naya Bennett i fārerei roa atu, ʻa hiʻo mai. Tāpū i te mau tumu, tāpūpū i te mau rauʻere, tāmā, 13 atoʻa ra taureʻareʻa nō te pū RSMA, ʻāpitihia rātou i te mau faʻehau nō taua pū, teie e ʻatuʻatu nei i te mau ʻēʻa tā te mau māʻona e faʻaʻohipa atu nō te tataʻuraʻa Xterra. Ça leur permet Rāveʻa te reira nō te faʻaʻohipa roa i tō rātou mau ʻite e hau roa atu, mai te mau tumu rāʻau ānei tei topa i niʻa i te ʻēʻa tē tiʻa e tāpūpū. ʻAita rātou e rave nei i te reira i roto i tā rātou haʻapiʻipiʻiraʻa. I ʻō nei e tuʻuhia rātou i mua i te mau fifi rau, tē riro i te tupu, mai te huru o te reva ānei, te amoraʻa i tā rātou mau māteria, tāpūpūraʻa rāʻau e tāmāraʻa, inanahi rā ʻua tāpūpū haere mātou e ʻua taʻahi mātou i niʻa i te hōʻē ātearaʻa e 7 kirometera. Terā te huru, amo i te māteria, tāpeʻa, tāpūpū, haere faʻahou. On avance encore. Maha mahana te maoro o te pū RSMA e tāmā e vaere atu i nā ʻēʻa rahi tāpeʻahia nō te tataʻuraʻa Xterra tē tupu i te pō. Hōʻē e 44 kirometera i te ātea e te piti, 24 ia kirometera. Mau ʻēʻa nā te mau māʻona, ʻeiaha rā nā rātou anaʻe. On fait une opération de nettoyage. Pāpū, tē vai nei mātou nō te tataʻuraʻa Xterra. Teie nei rā e fānaʻo te taʻatoʻaraʻa, te mau rātere atoʻa. Mau ʻēʻa teie nō te haere atu i te puʻu mouʻa Maraʻamu ʻaore rā i Puʻuroa. Rahi te mau rātere e tere ori haere nei nā ʻō nei, e tē ʻitehia ra e te tahi mau tumu rāʻau tei topa, tītauhia e tāmā teie mau ʻēʻa, mea faufaʻa e ʻia ʻatuʻatu te hau fenua i teie mau ʻēʻa, inaha, mau fenua teie tiaʻauhia e te hau fenua. Ça fait partie du domaine public. ʻIa ʻore te mau māʻona e ʻia haʻapaʻo faʻahou i te mau rāʻau ānei rau ʻere nā niʻa i tō rātou poʻo i te pō, te fāʻia o teie vaereraʻa, tā rātou te haʻapaʻo noa raʻa ia i te taʻahiraʻa ʻia ʻore ʻia mau i roto i te mau aʻa ʻaore rā ʻia heʻe atu, ʻōʻī atu ai tō rātou ʻāvae. Terā, e hoʻi mai ʻoutou nā Moʻorea, ʻāfaro roa ʻoutou i te ʻāua tiare nō Pāʻōfaʻi aʻera, hōʻē ʻōfaʻi tihi tei utahia i teie pae poʻipoʻi nei, ʻōfaʻi taraihia e te rahuʻa ra ia Teva Victor, 2 matahiti te maoro tōna tarairaʻa i teie ʻōfaʻi, toiaha mau, niʻa i te faito hōʻē tane ʻōfaʻi ʻo tāna i hoʻo nei, ʻa tiaʻi noa atu ra, ʻua faʻaoti ʻo Teva e faʻaʻiteʻite i teie ʻōfaʻi i te huiraʻatira, Jeanne Tinorua e ʻo Mere Teato te mau haʻapāpūraʻa. Mea nā niʻa roa i te hōʻē pereoʻo paʻepaʻe tō te ʻōfaʻi tihi taraihia e Teva Victor, i te utaraʻahia i te vāhi i reira ʻoia i te vaihohia, ʻia nehenehe te taʻata e ʻia mātaʻitaʻi. E piti tuhaʻa, ʻoia hoʻi te tīmā nō te faʻatiʻaraʻa i te hōhoʻa taraihia i roto i te hōʻē ʻōfaʻi, e hōʻē tane te teimaha. 2 hora te maoro nō te raveraʻa i teie tāpura ʻohipa, maoti te tauturu nō roto mai te feiā rave ʻohipa nā te ʻāua tiare nō Pāʻōfaʻi. E nehenehe parau iā ʻoe, auē atoʻa e mātou, mātou parau mau feiā rave ʻohipa, paʻi e parauhia mai mātou e tae mai Teva. ʻAe, tae atu au, ʻae, nehenehe faʻaʻāfaroraʻa noa, nō tātarā parau e atoʻa, e tumu haʻariri, ʻae, e mea noa, e roa e noho. Mais il y a toujours. Te vāhi ʻataʻata i te taime amoraʻa i te ʻōfaʻi, e nehenehe te reira e heʻe, e topa atu ai i niʻa i te tīmā faʻaʻatiraʻa i te ʻōfaʻi tihi, ʻa fati roa atu ai. Nō reira tītauhia e ʻia vai ara, e ʻia ʻetaʻeta i taua taime ra. Énorme stress. ʻUa tui te roʻo o Teva Victor i te ara nō te ʻohipa tarairaʻa ʻōfaʻi faito teimaha mau. 2 matahiti te maoro o tōna tarairaʻa i teie ʻōfaʻi, e mea nā Moʻorea roa mai te haʻaponoraʻahia mai i Tahiti nei. E ʻōfaʻi tihi teie i poroʻihia e te tahi hoani ʻo tei taui i te feruriraʻa. C'est du gros travail. E ʻere i te ʻohipa naʻinaʻi nō te tarairaʻa i te hōʻē ʻōfaʻi mai teie te huru. Tītauhia e peʻu mai i niʻa i te tahi mauihaʻa faʻateiteiraʻa, e te faʻaʻohipa atoʻa i te tahi mau tauihaʻa tarairaʻa e mea paʻari mau. ʻUa tarai vau te hōʻē hōhoʻa taʻata e mea ʻāfa, ʻuoʻuo e ʻereʻere, e ʻere rā i te tahi taʻata mātauhia i te fenua nei. Un visage métis d'une manière générale. E vai noa teie ʻōfaʻi tihi i te ʻāua nō Pāʻōfaʻi, ʻa tiʻa noa ʻia riro mai i te tahi hoani, e tiʻa iā ʻoutou i te haere mātaʻitaʻi i te reira. Terā, e niʻa atoʻa i te tumu parau tātou e taʻa ʻē roa ai, roto maʻa taime iti tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Sophie Gebel, mai te peu o te tāmāʻaraʻa ʻoutou e hōmai ā, maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa. Fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ʻia rahi, pārahi, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.